Justement, aṭas ay ur texdim ara. Aṭas ay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. D wagi i d dders amezwaru nexdem di tefsir Lqur'an Lkarim, deg wayen yeɛnan di surat Lbaqara, nesɛa yakan 13 n ddurus tefsir Lqur'an Lkarim. Donc, ad nkemmel snat snat layat, chaque lḥedd ad nxeddem snat snat layat. Sɛa ass-agi-nni layat tis 46 alma d layat tis 48, di d-imeslay Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef Banu Isṛayil. Ihḍer-d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla i Bani Isṛayil s waṭas n wawalen. Banu Isṛayil i d-yebder Ṛebbi ɛezza wa jalla di Lqur'an Lkarim, abeɛda di tsuret-agi Lbaqara, neɣ di layat-agi f ara d-nmeslay akkagi, ur qqinent ara, yeɛni, ɣer tigad ar ur nfehhem ara belli ihedder-d ɣef Banu Isṛayil-agi yellan akka tura, neɣ wid umi semman i yiman-nsen Banu Isṛayil, xaṭi. Wagad-agi nitni i isemman akka i yiman-nsen Isṛayil, uday. Ɛla lɛumum, ihedder-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla dagini i wid yellan ɛla ɛahdi Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dɣa acu sen-yenna? يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Dagi ihedder-asen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i wudayen yellan deg lɛehd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan di Lmadina Lmunawwara, meɛrufit, llan, par exemple, Banu Qaynuqaɛ d udayen, Banu Lmusṭaliq d udayen, Xaybar d udayen, d timdinin neɣ d tuddar neɣ d timnaḍin n wudayen yellan di Lmadina ɛla ɛahdi Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yebɣa-asen-d yili Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla dagina: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، يعني أنعمت على أجدادكم. Imezwura-nwen, imawlan-nwen, ini-as neɛmeɣ-d fell-asen. Yesmekta-ten-id, ḥṣan dagini. Lqur'an Lkarim, mi ara d-ixaṭeb lɛuqul n wudayen yellan imir-nni, maca meɛna-s ur ẓrin ara neɣ ur ɛlimen ara belli Ṛebbi ɛezza wa jalla yakan neɣ à l'époque ineɛm-d ɣef imezwura-nsen. Ẓran annect-agi. Mi yebɣa ad sen-d-yini Ṛebbi subḥanahu dagina, mmektiwt-d, mmektiwt-d amek Ṛebbi subḥanahu yenɛem ɣef imezwura-nwen, meɛna xedɛen abrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yella ifḍel-iten. Bon, Ṛebbi ɛezza wa jalla di lbidaya n surat Lbaqara, yemmeslay-d akk ɣef Bani Linsan. Yewweḍ-d ɣer layat-agi-nni, yemmeslay-d ɣef yiwet lfi'a min Bani Linsan, ɣef yiwen weḥric zdaxel linsan-agi yellan hum Banu Isṛayil. Wigad-agi i d-yemmeslay Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Yebɣa ad d-yini am akken yefka-yasen yakan nniɛam timeqqranin, ifḍel-iten Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ɛalaykum salam, yefka-yasen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ahat ayen ur yefki wara i wiyaḍ nniḍen neɣ i yiɣerfan nniḍen di lweqt-nni-nsen imezwura. Meɛna wigi d wid ixedɛen abrid n Ṛebbi ɛezza wa jalla, taqsiṭ meɛrufet, par exemple, di zzman n Sidna Musa. Acu s-nnan Banu Isṛayil i Sidna Musa? اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Asmi sen-d-ihḍer Sidna Musa ɣef lǧihad, par exemple, nnan-as: "A Musa, ruḥ kečč d Ṛebbi-inek." Déjà awal-agi-na, déjà yexṣer fi ḥeqq ddat l-ilahiyya. Déjà awal-agi-na, beɛd yexṣer, ẓẓay, Ṛebbi-inek. Beɛd ma yesmekta-ten-id Sidna Musa d acu d nniɛam i d-yenɛem fell-asen asmi ten-id-yenǧa min Banu Isṛayil, asmi d-rewlen ɣef Ferɛun. Taqsiṭ meɛrufet, rewlen-d si Ferɛun, autant que d lmumnin. Ṛebbi ɛezza wa jalla yefka-yas-d afud i Sidna Musa, yefka-yas-d taɛekkazt-nni, yefka-yas-d lmuɛǧizat, yefka-yas-d lbarahin, i wakken yefteḥ lebḥer, yezger lebḥer-nni, yezger illel, akken i s-neqqar s teqbaylit, lebḥer neqqar-as illel. Dɣa wwḍen-d ar laman. Ruḥ a sidi, beɛd aṭas n teqsiḍin i yeḍran yid-sen, dɣa asmi d-yewweḍ i wakken ad nnaɣen, ad ḥarben ɣef yiman-nsen, llan yerna fi mawḍiɛ quwwa, llan ara fi mawḍiɛ ḍeɛf, nnan-as: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا. Ruḥ kečč d Ṛebbi-inek, i s-nnan i Sidna Musa ɛalayhi ssalam, ad tennaɣem, nekkni aql-aɣ dagi neqqim. Nnaɣ am akka, aql-aɣ ad nettarju. U ruḥ kečč d Ṛebbi-inek ad tennaɣem. Dagi yesmekta-d Ṛebbi subḥanahu Banu Isṛayil-nni yellan di zzman Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Lmadina, belli yenna-yas aql-aken-id tebɣam, neɣ ahat mačči tebɣam, tettabaɛem direct abrid-agi imezwura-nwen, imezwura-nwen-agi, atah d acu yellan, d acu yellan, yella yenɛem-d Ṛebbi subḥanahu fell-asen. Meɛna yuɣal Ṛebbi yerfed nneɛma-agi. Ayɣer i tt-yerfed Ṛebbi fell-asen? Yecreḥ-aɣ-id Lqur'an Lkarim ayɣer. Axaṭer بدلوا نعمة الله كفرا. Nekkni nmeslay-d seg ɣef Lmeɣreb. Uqbel Lmeɣreb nexdem-d yiwen n dders. Dɣa di tefsir am akkagini, nenna-d ɣef, di surat Lfatiḥa, ɣef ḥmed Ṛebbi ɛezza wa jell. Kul amek i ilaq ad neḥmed Ṛebbi ɛezza wa jell, amek ara nqabel nneɛma n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Amek ara tt-nmager? Llan yemdanen yettmagaren Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell s 10 ifassen. Nneɛma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, aṭas n nniɛam, mačči d ayen i nezmer ad d-nebder. Sidi Ṛebbi acu d-yenna? وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ḥseb ar teɛyuḍ, ur tessalayeḍ ara di nniɛam n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell i d-yefka ɣer ddunit. Yeqqar-aɣ-d Sidi Ṛebbi dagini belli llan sin yeḥricen di lɛibad-agini, di lɛibad llan sin yeḥricen deg wayen yeɛnan asnummer n bab igenwan neɣ acekkaṛ-agi n bab igenwan. Amek zeɛma? Nenna-d tella nniɛma. Nneɛma-agi yellan akkagini, tesɛa bab-is, tesɛa lmunɛim. Déjà, isem-agi lmunɛim d isem n Ṛebbi. Tella nneɛma, yella lmunɛim, automatiquement. Tella ṣṣinɛa, yella ṣṣaniɛ. Llan fi'a min nnas i ɣ-d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jella, ɛebden nniɛma. Exactement, nnan-ak llan wid iɛebden nniɛma. Adrim d nniɛma. Dderya d nniɛma. Cci d nniɛma. Leqder d nniɛma. Lhiba d nniɛma. Lkarama d nniɛma. Ḥseb ar teɛyuḍ. Ṣṣeḥḥa d nniɛma. Allaɣ أعظم النعم. Lislam أعظم النعم. قمة النعم. D yiwet lqima, d taqacuct n nniɛam n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, d wa. Meɛna Ṛebbi subḥanahu yeqqar-aneɣ wid iɛebden nniɛma, mi llan wid iɛebden lmunɛim, bab n nneɛma-nni, win i d-ifkan akken nneɛma-nni. Amek i t-ɛebden? Qu'est-ce que ça veut dire, aɛbad n lmunɛim ɣef nniɛma? Yella yiwen yesɛa, yefka-yas-d Ṛebbi ɛezza wa jella, d ayen yebɣun yili, niɛma min nniɛam, akken tebɣu tili, tezmer ad tili d adrim, tezmer ad tili d ayen nniḍen. À chaque fois s-d-ismir Sidi Ṛebbi, ad yernu ad t-yeḥmed, ad yernu ad t-yeckeṛ, yernu ad yexdem lɛibada-ines deg wannar. Acekkaṛ n Ṛebbi ɛezza wa jella yesɛa sin wudmawen. Asnummer n Ṛebbi yesɛa sin wudmawen. Yella s wawal, mi ara nerfed akk ifassen-nneɣ, ad s-iniɣ: "Ya Ṛebb, lak lḥemd ɣef nneɛma-agi." Zemreɣ ad s-iniɣ: "Ṛebbi, lak lḥemd ɣef ṣṣeḥḥa, tṣerreḍ-iyi, balak xedmeɣ lbeɛḍ leɛyub, iṣer-iyi Ṛebbi." Ad t-ḥemdeɣ, ad t-cekkreɣ, ad s-ttruɣ, ad s-wteɣ tagecrirt i Ṛebbi ɛezza wa jella, yefka-yi-d cci, isellek-iyi deg walbeɛḍ n ddiqat, par exemple, ɛeddaɣ-d fell-as, ɛeddaɣ-d di ddiq, yefka-yi-d Sidi Ṛebbi afud, isellek-iyi-d si ddiq-nni, ad t-cekkreɣ akk. Walakin ad k-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jella, le plus important deg nniɛma-agi, deg uḥmad-agi Ṛebbi, ilaq ad yili s ucemmer iɣallen. Amek zeɛma? Yessefhem-aɣ-id Lqur'an, yessefhem-aɣ-id daɣen, yenna-yak belli Sidna Dawed ɛalayhi ssalam ihḍer-d ɣef l'al Sidna Dawed, yenna-yak: "اعملوا، اعملوا آل داود شكرا." Ccukr, i k-iqqar yezmer ad yili s lxedma. Ay ineslem iṣḥan, inɛem-d Ṛebbi fell-ak s udrim, ad k-iqqar ruḥ xdem, ṣeddeq, investi i laxert-ik. Inɛem-d Ṛebbi fell-ak d allaɣ, yefka-k-d Ṛebbi allaɣ. Zreɛ nneɛma-agi n wallaɣ, efk-itt ad tefk ixulaf di tmetti. Yefka-k-d Ṛebbi, par exemple, yiwen d ṭṭbib. S leqder d ameqqran akk i ṭṭebbat. D nniɛma. علم الطب من أكبر النعم. La médecine, tujjya. Mbeɛd nneɛma-agi, ma yella teḥtakreḍ-tt i keččini, ur tettdiwiḍ ara s lɣaci, ur tettɛawaneḍ ara s lɣaci, ur d-tettakeḍ ara kigina kra n ladwiya, ur tettakeḍ ara kra isufar i lɣaci, ur tettɛawaneḍ ara s timetti, akken yebɣu yili lḥal, neɣ d akumersi i tettkumersyalizeḍ deg-s, ur tesɛiḍ d acu tewwiḍ ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, ur teḥmileḍ ara nniɛma-nni n Sidi Ṛebbi, i yellan d nniɛmat lɛilm. Teɣriḍ la médecine, ur teḥmideḍ ara Ṛebbi fell-as. Ak-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jell deg wannar icban winna, di le domaine icban winna, urǧin teqqim nniɛma-nni kan ɣer ifassen-nni kan terfeḍ ar igenni. Ilaq ad tqedceḍ deg wannar. Nefka-d un exemple ɣef ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa tezmer ad tili d adrim, tezmer ad tili d tussna, tezmer ad tili d lmeɛluma, tezmer ad tili d tikti, d les idées akken i s-neqqar, akken tebɣu tili. Ihḍer-aɣ-id Sidi Ṛebbi ɣef lɛabidun, as-sa'iḥun, rrakiɛun, as-sajidun, al-amiruna bil ma'ruf, wid yeqqaren, par exemple, Lqur'an. As-sa'iḥun, acu d-iqsed dagi? Yenna-yak, awah a Ṛebbi, chacun di ddunit-agi-nni, chaque ineslem, ṭṭbib, ẓriɣ ara, d ccix di lakul, par exemple, المهم، في أي موضع بوأه الله إياه. Anda yebɣu yessers-it Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ilaq ad yefk yiwwas, ma yehwa-yas, deg useggas, yiwwas deg useggas, ad yexdem fi sabil Llahi taɛala. Yiwen d ṭṭbib yesɛa la cabine, deg mi ara d-ikker 200, 200 alef ad keččmen ɣur-s alef lɛibad deg wass, srusuyen-asen-d tizegzawin ɣef ṭṭabla, d lḥeqq-is, ur s-yettalas. Yeɛteb, yeɣra, yesher uḍan, ur yenker ara ccɣel-agi. Walakin nniɛma-nni, d Ṛebbi sebḥanu i k-tt-id-yefkan, akken i k-tt-id-yefka, yezmer ad k-tt-yekkes. Ad k-yeqqar, ma yehwa-yak, kkes-d yiwwas, ruḥ err-as tajmilt. Kkes-d yiwwas, xdem akk i lfuqara u lmasakin di wi baṭel. Yiwwas deg useggas. Tagi d ssiyaḥa di ddin-nneɣ, le tourisme di ddin-nneɣ d wa. Tis snat, yezmer ad yili yiwen, par exemple, d akumirṣu, yeznuzuy lxeḍra, yeznuzuy aksum, lḥaǧa i yeɣlayen, d aksum, d iyuzaḍ, dinat, mačči menwala itett-it, ala wid yesɛan. Xdem yiwwas deg useggas, efk-iten baṭel i yiẓawaliyen. Tessneḍ igellilen di taddart-ik, tessneḍ à peu près anwa i ixuṣṣen, anwa i yeḥtaǧen, akka. Mi d-iwweḍ yiwwas, xtir-d yiwwas la journée i k-ihwan deg useggas-ik, xdem-itt fi sabil Llahi taɛala. Amɛellem, maɛlic, zzenz-as, igellil, efk-as baṭel. Mbeɛd ruḥ-d ɣer lǧameɛ, neɣ ruḥ ɣer tẓerbit, tẓallit, tḥemdeḍ Ṛebbi, tcekkreḍ-t ɣef nniɛma i k-d-ifka akken. Dagi i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi belli llan نوعان من الناس, nnuɛ yeɛbed nniɛma, yeǧǧa lmunɛim, wa dagi yettmeslay-d على وجه الخصوص ɣef Banu Isṛayil, wa laya-agi تحمل الوجهان. Teɛna Banu Isṛayil yellan على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, wa ɛumum llafḍ-ines yeɛna-yaɣ ula d nekkni. Ur ɣ-tt-id-ibdir ara kan akka di Lqur'an, teqqim-d ar ass-agi nqal-tt. Donc tesɛa lmeɛna-ines, tesɛa anamek-ines, ilaq ad t-nṭebbeq di tudert-nneɣ neɣ di yal lweqt. Parce que Lqur'an-nneɣ nqal-d يصلح لكل مكان وزمان. Atah amek zeɛma يصلح لكل مكان وزمان. Ad nerfed wejh nniḍen, udem nniḍen لهذه الآية nṭebbeq di tudert-nneɣ. Akken ur nettuɣal ara am Banu Isṛayil-agi ɛebden nniɛma, ǧǧan lmunɛim. Wagi d-yenna fell-asen Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu. Ihi s-iqqar: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Nkemmel deffir ladan, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yebder-d nniɛam-agi fi d-nettmeslay akka, ay atmaten, tanqiḍt s tenqiḍt. Yal point yebder-it-id Sidi Ṛebbi s les détails. Yenna-d Banu Isṛayil-agi ɛebden nniɛma, ǧǧan lmunɛim. Exactement, jusqu'aujourd'hui, ccɣel-agi xeddmen. Ɛebden nniɛam n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Deg mi ara d-kkren d nniɛam n Sidi Ṛebbi ttɛebdaden, ttɛebdaden ala Ṛebbi. Yenna-yak, tanqiḍt tis snat i d-yebder ɣef Banu Isṛayil-agi-nni daɣen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, u yefka-yas-d un flash i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, am akken yebɣa ad d-yini i lumma Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, balak ad tetbeɛem abrid n wigad-ihin. Yerna yeqqar-asen i Banu Isṛayil yellan di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḥadret ad tettum acu xedmeɣ i yimezwura-nwen, meɛna muqel d acu xedmen. Mačči meɛna s ẓrin, meɛna يعلمون جيدا amek i d-yenɛem Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef ibabaten-nsen, ɣef imezwura-nsen, u ẓran daɣen-nni amek i ǧeḥden s nniɛma n Ṛebbi ɛezza wa jalla, amek i beddlen نعمة الله كفرا. Tanqiḍt nniḍen, inɛel-iten Ṛebbi ɛezza wa jalla, ayɣer? Parce que ɛebden nniɛma, ǧǧan lmunɛim-nni, yerna mmugren s lkufr. Gar lɛuǧub i xedmen, بعد ما فضلهم الله عز وجل على العالمين, xedɛen Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa d nitni i s-yennan, ayen-as i Ṛebbi, ma d ṣṣeḥ yexisti, as aɣ-id-inzel lmayda si lǧennet. Ebba, smesxen nneɛma-nni. Ebba, Ṛebbi sebḥanu inzel-asen-d lmayda-nni di lǧennet. Inzel-asen-tt-id, oui. Iṣubb-asen-d. Iṣubb-asen-d lmayda si lǧennet, yenna Sidna Ɛisa: تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك, d lmuɛǧiza n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ččan almi ṛwan, nekkren nniɛma-nni s wudem nniḍen, ur ɣ-tesmiḥ ara t-id-nebder deg lmaǧlis-agi lxir, أكرمكم الله. Ihi dagi, baɛd ma ibeggen-d Ṛebbi ɛezza wa jalla belli فريقين من الناس, di Bani Isṛayil-agi, فريق, neɣ yiwen weḥric deg-sen ɛebden nniɛma, ǧǧan lmunɛim, yefka-yaɣ-d un flash Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di lweqt-agi nneɣ lmumnin. Aṭṭanen fkan ixulaf di la société neɣ di tmetti. Aṭṭanen cuǧǧgen. Acḥal lehlakat, acḥal les crises, acḥal lwafayat d tmettanin i yettilin, acḥal n laẓ, acḥal n lixṣaṣ. Xas akka nettwali s ṭṭḥiyat s wallen-nneɣ, kan akka anda tewweḍ tiṭ-nneɣ, nettwali akka gina, teqriben tout le monde, neɣ ad d-nini tout va bien, kulci yelha. Meɛna en réalité kulci ur igerrez ara. Ulac le goût, ulac tiẓeṭ. Tɛedda teswiɛt, à l'époque, yella lixṣaṣ. Ṛwan akk medden, zhan akk medden, thennan akk medden, gganen akk medden, ulac wi yuḍnen, ferḥen akk lɣaci, ɛebden Ṛebbi ɛezza wa jella akk lɣaci. Parce que mmugren nniɛma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella s weḥmad d ucekkeṛ. Amɣar-nni n zik, s les moyens n zik, di tudrin, deg udrar, deg ussan-agi, deg ussan n ccetwa, mi ara d-yekker akkenni ɣer lefjer, ad yettweḍ s waman isemmaḍen. بكل إيمان، بكل ثقة بالله عز وجل. Ad d-iweqqem tabernust-is, ad d-iruḥ ɣer lǧameɛ, ni chauffage, ni trisiti, ni chauffage central, ni climatiseur, ni tapis. Yeǧhed umutur. Ad d-yekker بكل ثقة، بكل اعتزاز. ثقة في الله، ثقة ما بعدها ثقة. Yiwen n confiance di Sidi Ṛebbi yewɛer mliḥ di lweqt-agi-nneɣ ad d-tafeḍ am akken. S les moyens n tura, acu d tsebbiwin, acu d leɛder? Ugadeɣ la grippe. D axeddam ɣef 8 ilaq ad kkreɣ. Ttekkreɣ, ur d-ttekkar ara akk lefjer, ula deg uxxam ur d-ttekkar ara, ula deg uxxam-is. Alors tura ad d-ruḥeɣ ɣer lǧameɛ, d projet. Deg Remḍan, i isemḥen lmumnin, deg Remḍan, la majorité d ḍḍraf inselmen merra. وأنا أولهم. Tuciɣ-d ula d iman-iw dagi. Di Remḍan, la majorité n wid i d-ittekkaren lefjer, ttekkaren bac ad ččen. Nniya-ines, lqasd-ines, irégli réveil bac ad ikker ad yečč. Ad d-iglu s tẓallit-nni deg ubrid-is, la tt-id-iglu. Neɣ ala Ccix Cafi? U tagi d la réalité لا مفر منها. Acu les moyens i ɣ-d-ifka Rebbi ɛezza wa jalla, muqel. Climatiseur n 60 melyun. Aṭapi d ṭṭub, la faïence, les sofas, chaque taqernit, baqi ẓẓayet. I liman-nni n zik, k-iqqar Rebbi ɛezza wa jalla, d win kan i d abrid n lmumin. Wagi c'est un exemple kan, simple exemple i d-fkiɣ. Wagi kkiɣ-t-id ɣef tẓallit n lefjer. Lxedma d lxedma iɛetben i xeddmen zik wala tin n tura. Tura ad d-ikker ṣṣbeḥ ad icɛel. Zik ad d-ikker ṣṣbeḥ ad iddem aqabac ad iffeɣ ɣer udrar. D taɣruḍt alma d tameddit. Ad d-ilḥeq tameddit, ad yečč neɣ ad iqeggel neɣ lmeɣreb-nni d lɛica, jamais ad tt-irati. Jamais ad tt-irati. Mu d-iban ara lǧameɛ, ad s-inin yemken yemmut. 99% dexmen di lbal-nsen belli ssid-agi yewweḍ leɛfu Rebbi. Lḥuḍur-ines yella di lǧameɛ, yella ɣer taddart, ma tella twizi ad t-id-tafeḍ d amezwaru, ma yella d ddifaɛ ɣef lḥerma n taddart ad t-id-tafeḍ d amezwaru, ma yella kra n lprojet texdem taddart ad t-id-tafeḍ d amezwaru, ma yella kra n lejmaɛ i texdem taddart bac ad mmeslayen ɣef lecɣal n taddart ad t-id-tafeḍ d amezwaru, ar tẓallit d amezwaru, ar nnif d amezwaru, ar lxedma d amezwaru. Donc, ay atmaten, dagi ilaq ad d-nerr ciṭṭaḥ takasiṭ ɣer deffir. Maɛlic, tagi d akk d les exemples i nezmer ad d-nekkes. Bon, d lfawaid wa ddurus wa lɛibar i nezmer ad d-nekkes deg layat-agi i ɣ-d-yettmeslay akkagi Rebbi ɛazza wa jalla ɣef Banu Isṛayil. Tis snat, iqqar-d Sidi Rebbi ɛazza wa jalla, iḥedder-iten, iqqar-asen: faites attention. Ha. Hemma, akken i s-qqaren s teqbaylit. Yiwen wawal yegzem aɛecḍur. Ma d ak-id-iniɣ akka, qquren waman. Ḥadret ad tɣelṭem lɣelṭa xedmen lejdud-nwen, i sen-iqqar i Banu Isṛayil. Wa teɛna-yaɣ nekkni, ḥader ad nxedmet lɣelṭa xedmen Banu Isṛayil tura, wa xedmen-tt daɣen à l'époque. Ɛebden nniɛma, ǧǧan lmunɛim. Ad nruḥ ɣer laya deffir-s, wissen ma ɣ-ikafi lweqt i wakken ad tt-id-nkemmel irkulli. Iqqar-d fell-as Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla: واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا. Dagi nezmer ad d-nini, par exemple, ɣef ccafaɛa. Yezmer amdan ad d-ipozi la question, ad k-yini, yella ḥadit ccafaɛa lkubra? Yella. Donc, il y a quelque chose de tanaqud. Ad k-yini, par exemple, yebder-d Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ccafaɛa. Meɛna ccafaɛa-agi, dans les limites i d-yenna Rebbi subḥanahu. Di surat Ṭaha, acu d-yenna? ولا تقبل الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. Di surat Lbaqara-agi i d-nettmeslay akkagi, di Ayat Lkursi, aṭas i tt-issnen. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده. Ccafaɛa-agi, aṭas i yettɣilen belli la ubugaṭut ɣur Sidi Rebbi ɛazza wa jalla, semḥet-iyi ad nernu dqiqa, abugaṭut ɣer Sidi Rebbi ɛazza wa jalla ulac. Ccafaɛa tella, existe. Mais umi? Mačči i amtal n Banu Isṛayil i tella. Ur telli ara i wid iruḥen syagini, ur wwin ara yid-sen aɛwin. Iruḥ syagi ɣer laxert, ur yewwi yid-s acemma. Deg mi d-ikker, ur ittẓalla, ur ittuẓum, ur ittiri ɣer lqebla, d aḥeqqar, d akeddab, d ḍalem, issexlaḍ-itent irkelli, ur yewwi ara deg-s ula d yiwet lxeṣla n lxiṣal n lmu'min ṣṣaleḥ, ur t-yewwi ara yid-s. Amek ara yecfeɛ deg-s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ad yecfeɛ deg-k, deg-i ahat. D'après akka acu nettwali, bien sûr, nhedder ɛla lɛumum. Ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, c'est vrai, ɣelṭeɣ, gganeɣ, si ar da ad skiddbeɣ, si ar da ad xedmeɣ un geste ilaq ara irkelli. Meɛna ɣer daxel-iw umneɣ s Rebbi, ɣer daxel-iw ttagadeɣ Rebbi. Ɣer daxel-iw ur d-yeɛǧib ara ccɣel-nni. Ɣunzaɣ-t wul-iw, ɣunzaɣ-t même nekki, ccɣel-nni ixulfen akken abrid n Sidi Rebbi ɛazza wa jalla, yeggumma ad t-iqbel wul-iw. Dɣa imir rebḥeɣ Rebbi, rniɣ Nnbi. Ḥadit ccafaɛa lkubra-agi ad d-nemmeslay fell-as ass n ttlata, yeqqar-d fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi ara azzlen lɛibad ar Sidna Adem, s-nini nefsi, nefsi, ad ruḥen ar Sidna Musa, ad ruḥen ar Sidna Ɛisa, ala ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu ara yexdem daɣen-nni Nnbi? Ttlusu ara tabernust taberkant d abugaṭut ad d-ibded, ad yettnégocier netta d Sidi Ṛebbi, non. Ad yerfed ifassen-is ɣur Sidi Ṛebbi. يا رب أمتي أمتي. إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. Ala win umi d-yenna Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, hder, meslay. Daɣen ma iqbel-it, ma iqbel-it daɣen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, yezmer ad k-yeqbel Sidi Ṛebbi en tant que d nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad d-yehder, i wakken ad d-yemmeslay. Mi yezmer ur s-d-iqbel ara d acu i s-yeṭleb. Ax-yawi Ṛebbi d ubrid n lewqama, ncallah, wa d ubrid n ndama, ax-yesser Ṛebbi dunya wa laxira, ax-yeǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.